Chronicle nihna bung 35. Josia in Paikan Kut a lawm. Huan Josia in Jerusalem ah Toupa adingin Paikan ankuang a bawl a, a kha khatna a ni 14 niin Paikan ankuang luina ding a gou hi. Huchiin siampute a nasep uh a sehsak a, Toupa in a nasepna sem dingin a hanthawn hi. Israel mite sinsak mi Pathian adinga hihtuam Levite kiangah Israel kumpipa David tapa Solomon in lam ah bawm siangthou koih un. Na liangzang ua zawn a kiphamoh ta kei ding. Toupa na Pathian uh leh a mi Israelte na sem ta un. Israel kumpipa David gelh banga a tapa Solomon gelh bangin na inkuan vaihawm makai dungzui zel un. A pawlpawl in kisa un. Na unaute uh inkuan vaihawm makai dungzui zelin Levite tuama tantuan neiin mun siangthou ah om un. Paikan ankuang luina ding gou unla, kihihsiangthou unla, Mosi zangin Toupa gen bang hih dingin na unaute uh dingin bawl un, a chi hi. Huchiin Josia in huaia mi om tengteng Paikan ankuang adia lan dingin ganhon lak ah belamnou leh kelnou 30,000 leh bawngtal 30,000 a pia a, huaite kumpipa sum laka ahi. A milianten mipite, siampute, Levite amau ut thua lan dingin a pia uhi. Pathian ina heutu Hilkia, Zekaria leh Jehiel ten Paikan ankuang dia lan dingin ganta nou 2600 leh bawngtal 300 siampute a pia uhi. Konania a unau Shemaia leh Nethanel, Levite heutu Hasabia, Jeiel leh Jozabad ten leng Paikan ankuang dia lat dingin Levi ganta nou 5000 leh bawngtal 500 a pia uhi. Huchiin nasepna a bawl ua, kumpipa thupiak bangin siampute a mun uah a ding ua, Levite a pawl dan bang zel un. Paikan ankuang luina ding a gou ua, siamputen sisan a theh ua, Leviten a vun a hawk uhi. Huan Mosi laibu a tuang banga inkuan khendan dungzui zela Toupa kianga lat dingin piak dingin halmang thillatte a la sawn ua, bawngtalte leng huchi mah bangin a hih uhi. Huchiin Paikan ankuang luina dinga dan bangin a min ua thillat siangthou sa bel, bel khaina nei, bel gongza in a ui ua, mi tengteng kiangah a paipih uhi. Huai khitin amau leh siampute ading a bawl ua, Aron ta siampute halmang thillat leh sathau lanin zan tanphain a buai ngal ua. Huaiziakin Leviten amau leh Aron ta siampute ading a bawl uhi. David, Asaph, Heman leh kumpipa zawlnei Jeduthunte thupiak bangin lasami Asaph tapate a mun uah a ding ua, a kongkhak ngakmite bel kongkhak chin ah a om ua. A unau Leviten a bawlsak ziak un a na uh a paisan a kiphamoh kei hi. Huchiin kumpipa Josia thupiak banga Paikan ankuang lui ding leh Toupa maitama halmang thillat lan dingin huai ni mahin Toupa nasepna thil tengteng a bawl uhi. Huchiin huailaia Israel suan omten huai niin Paikan ankuang a bawl ua, tanghou silngou sohlouh ankuang leng ni sagih a bawl lai uhi. Zawlnei Samuel damlai akipan Israel gamah Paikan ankuang huchibang himhim a bawl ngei kei ua, Israel kumpipa kuamahin Josia leh siampute leh Levite leh Juda tengteng leh Israelten a neih bang uh neia om sam kei uhi. Kum 18 Josia a vaihawm kumin Paikan ankuang luina zatin a om hi. Josia vaihawm sung leh sihna, a sihna. Huai tengteng khitin Josia in temple a bawl khitin, Karkemis sual dingin Euphrates luiah Aigupta kumpipa Neko a paitou a, Josia in amah a va sual hi. Himahleh aman Juda kumpipa, Ei gel i kisaikhakna bang om ahia? Nang sual dingin ka hong pai kei a, ka dousa dou dinga hong ka hi zaw. Pathianin kinoh dingin thu a hon pia a, ka lama pang Pathian dodal kei in a hon hihmangkha ding, chiin palai a sawl hi. Himahleh Josia in a kiksan nuam kei a, a dou theihna dingin a kibawl lamdang a, Pathian kam akipan a Neko thugen a pom kei a, Megiddo phaizang ah na sual dingin a kuan hi. Huchiin thalkap miten Josia a kapkha ua, kumpipan a sikhate kiangah, hon paimangpih un, liamna thupi mahmah ka tuak ta, a chi hi. Huchiin a sikhaten kangtalai akipan a lakhia ua, a kangtalai dang ah a koih ua, Jerusalem ah a paipih ua, a si a, a pi leh pute han ah a vui uhi. Juda mi tengteng leh Jerusalem a miten Josia a sun uhi. Huan Jeremia in Josia a kah a, lasami numei leh pasalten tutanin Josia a kahna la uh a gen lailai uhi. Israel gam ah dan in a nei ua, ngai dih, kahna la ah huai a tuang ta hi. Josia thilhih dang tengteng, a thilhih hoihte, Toupa dan bu a kigelh bang zelin, a masapen leh a nanungpente leng, ngai dih, Israel kumpipa leh Juda kumpipate tanchinbu ah gelhin a om uhi.